Ɛn ner malä kɛ nhiam kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ tha̱a̱ŋ ni kɔn ti göl wek kä Nuer.tv family gua̱thni diaal bia jɔwdɛ bia liŋ thi̱n kɛ cäŋ kä 10 kä pay 9 päni ruɔ̱n 2025. Ɛ ɣän nyiman ni Mɛr Nyaŋ Dɔ̱ pal mi bä raar tɛmɛ kɛ ɣöö jɛn ben duŋ lär kɛ thok nɛn ti naath liɛmɛ yɛn diaal ni diaal kɔn te gua̱a̱th mɛ wä luaŋä kɔ bia lär ti bia ciakä nɛ kɔn kɛ ɣöö kɛn bikɛ tekɛ liɛŋ kɛ läri kɛ thok nɛn ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lär in nhiam min go̱r wä bä lar kɔn jɔw mi ci ben pan kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran kä wä bɛ ci kui̱ yiër dhɔr mi cɔal kɛ Melbourne kɛ riɛk nan ci tuɔɔk kä gaat diaal tɛk kɛ wur mi cɔal kɛ John Kɔn. Cäŋ a yiɔt telephone kä cɛ lar gɔaa wä bä nɛmɛ ba lar Nuer community kä jɛn ba lat jɛ ba wä jɛn puɔ̱nydɛ ram kɛɛl mi lar tekä Jiɛŋ community. Lat jɛ kɛ tëk nan tekä gaat kɔn rɛy dhɔaar kui̱ yiër gua̱a̱ mɔ cɛ lar gɔaa wä dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ elders ciɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ parent. Dee kɛ tekɛ car mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gan ɛ jɛn tämɛ ci naath ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Nubian cikɛ ŋɔak ni ciaŋ kɛ kuɔ̱ny gan rɛy dhɔaaran. Ɛn ɣöö jɛn banɛ pal mi di̱t jɛn banɛ jɛ ka̱n kɛ kui̱ gan ti kɔn te kui̱ yiër gua̱a̱th ɛmɔ ci ria̱c cɛ di̱t kä gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat Jinub Sudan rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Melbourne. Ca jɔw mɛ ca jɛ lar ɛ ɣöö dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛy ti diɛn ɛ kɛn cɛ cäät ɛmɛ cɛ ŋun kä cɛ lar nɛy ti kɔn cɔal kɛ parent. Cɛ lar kɔn ɛ gɔaa ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ bär naar ɛ thi̱n mëëdan ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɣiɛ gua̱a̱m ɛ gɔaa kɛ ɣöö jɛn bi gaat bikɛ ben gɔ̱a̱r thi̱n tämɛ cɛ luɔc ɛ la ɣöö kɛ yɛ nɛy tin kɔn cɔal kɛ nɛy tin bo̱o̱r ca ca̱pdiɛn ca la̱th kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Wä kɛ la ɣöö kual nän ɛ gaat ti la gaat kɔn ɛ mi bɛy bɛy ɛlɔ̱ŋ ɛ wa jɛn puɔ̱nydɛ den ɛ ca rɛydɛ. Mi ci gat cɛ ci go̱r na̱ŋ wäl bäkɛl kä te raan kɛ watdɛ rɛy rööl Aprika dee raan ɛ go̱r ɛ ɣöö dee rɛn naŋ gua̱n tɛth thi̱n bɛ dee ɣöö jɛn ba nän ɛ jɛ ci lia̱a̱ nan ɛ li̱w kɛ gaat rɛy dhɔaar kui̱ yiër gua̱a̱mɔ. Cɛ la lia̱a̱ mi ci nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ nɛy ti diɛn ɛ kɛn cɛ lɔcdiɛn cɛ jiɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö guɛckɛ jɛ gɔaa ɣöö jɛn kɛ gua̱a̱m mi a ben ɛ banɛ thil mi te nhiamdan. Mi ciek kɛ do̱r dɔ̱diɛn ɛ kual a cɔal kɛ future thilɛ kɔn future kɛ future dan kɛ gaat kɔn. Nɔmɔ ca yɛ lat ɛ wur mi cɔal kɛ John Kɔn ɛ ɣöö ba la̱r Nuer community ɣöö jɛn mi derɛ gɔaa puc in ɣöö mi te raan kɛ wat kɛ gua̱th in dɔ̱ kɔn. Derɛ a gɔaa ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dee nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ naath ciɛ gaat tin tiɛɛni tin kɔn ɛ wa jɛn dee yɛn kɛ nööŋ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ dho̱ri kɔn ti kɔ̱kiɛn kɛ kɛn bi tëk gan ba wä gɔaa. Nɛmɛ jiath lɔaac kä nɛy diaal tin kɔn te rɛy dhɔaar kui̱ yiër ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mani kɔn nɛy tin kɔ̱kiɛn bä te la ji̱ mar i̱ naath tin diaal kɔn tuɔɔk gua̱th diaal kɔn te kɔn tin jiath lo̱c naath ɛlɔ̱ŋ kɛ min tuɔɔk kɛ min näk gaat rɛy wei. Nɛn tin bo̱o̱r kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ca gɔɔydiɛn ca kulɛ luɔc ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kual nɛn gaat Afrikiɛn ɛ kɛn. Ɛn tämɛ nɔmɔ cɛ la mi ci bɛy ɛlɔ̱ŋ ci wurɛ mɛ ci lɔcdɛ cɛ jiath ɛlɔ̱ŋ kä cɛ lar ɛ ɣöö jɛn dee nɛy ti ŋuan ɛ kɛn dee lat ɛmɔ dee lat ɛ kɛn ɣöö dee gaat dee kɛ luɔc rɛy wei kä Afrika cäŋ mɛ näk naar ɛmɔ rɛy dhɔaaran. Mi tɛkɛ gua̱th dee gaat dee kɛ kɔt kä thi̱n ciek ɛ wi̱i̱ East Africa ti kɔn ci naar ɛ bar thi̱n ŋuan ɛ jɛn ɣöö dee raan gaat dee kɛ naŋ thi̱n gaat kɔn tekɛ run dee wä kä run naŋ wäl bäkɛl ɛ wä piny ɛ wa jɛn pa̱nykiɛn ci tëkdiɛn cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ kui̱ yiër kä tëk nan tekɛ gaat nɛn tin bo̱o̱r bä. Nɛmɛ lär mi ca lar ɛ kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ South Sudanese kä lar kɛ jɛ parent kɛ kui̱ kɛ ɣöö jɛn ci naath cikɛ ŋɔaŋ ni ciaŋ kɛ lia̱a̱ nan li̱w kɛ gaat rɛy dhɔaar kui̱ yiër kɛ ɣöö jɛn nɛn kɛ jɛn ciaŋ kuɔ̱ny kɛn gaat ɛ kɛn. Min dɔ̱ŋdiɛn dee nyɔk kɛ mi la̱rä kɔn ɛ mi wëë kä gaat tin kɔn in cɔal kɛ gaat man waŋ ala ɣöö gaat man waŋ diaal tin kɔn in te kui̱ dhɔaar mi cɔal kɛ rɛy dhɔaar kä Nasir kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ Diw Ga̱a̱c. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ wec nan cia respond kɛ jɛ kɛ jɛ wec ca lat pan. Mi luni ɣöö tin diaal kɔn lat kɔn kɛ gua̱a̱th ɛmɛ ci kɛ kɛn diaal tin ben a bäk raar kɛ kɛ la ɣöö ba kä lat ɛ tɛny tɛny. Mi luni ɣöö ji̱n mi ji̱n nuɔ̱ɔ̱r kä li̱ŋ kɛ jɔw nan ruac kɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn anan gɔaa ni jɛn mi luni ɣöö ci lɔcdɛ cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat man waŋ diaal ɛn ɣöö ci man waŋ cɛ yiet cɛ käm raar kä cɛ yier cɛ mɔl kɛn ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa ɣöö man waŋ mi ca jɛ cɔl. Ɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ɛ ji̱ dhɔaar jɛn la nhial la dɛmɛ cin pi̱w ti ŋuan ɛ kɛn cikɛ ben rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ wec man waŋ. Kä nɛy tin kɔn te thi̱n ca kɛ kuɔm piny kɛ yiet ɛ man waŋ. Ruac ɛmɛ a wek kä nɛy diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Bi buɔ̱m bɛ thil kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛn tämɛ la ɣöö jɛn thilɛ kɛ gua̱a̱th mi luäk kä thi̱n ciɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn kɔn la luäk kɛ kɛ. Thilɛ kɛ dup ti cup kɛ lua̱a̱k kä kɛ kɛ ɣöö kɛn ci ɣɔw cɛ tekɛ pi̱w ti ŋuan. Bi nɛy tin kɔn ɛ guɛy kɛ jɛ ɛ min lɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th ɛmɔ la ɣöö buɔy ni diɛ kä yian yiër kɛ ɣɔw tɛkɛ duɔth ti di̱t tɛɛrɛ yiër ɛ gua̱a̱th ɛmɔ ti ci dee gɔaa ɣöö kɛn dee kɛ wä kɛ ɣɔw tɛkɛ löny kä tɛkɛ mɔ. Ci yiër cɛ mɔ ɛlɔ̱ŋ. Derɛ gɔaa ɣöö dee gaat dee kä ka̱p rɛy ti di̱t kɔn te rɛy yiër kɛ rɛy ti kɔn kɛn pa̱nykiɛn gua̱a̱th mɛ ben ɛ bä derɛ gɔaa dee kui̱ kɛ lɛ ja cam kɛ gaat kɛ ni da̱a̱r rɛw ciɛ ni naŋ diɔ̱k. Dee tha̱a̱n ɛ dee ja liac kɛ bä kä jɛn bä dee tha̱a̱n ɛ dee thal gaat run derɛ gɔaa ɣöö dee ɣɔw tekɛ mi dee cam thi̱n run kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɔ kam nan ɛ kän pi̱w kän ɛ loc yiër. Cuarɛ jak kɛ ɣöö loc kɛ yiër kɛ ɣöö tämɛ rɛc kɛn cikɛ cuc däär yiër kɛ ɣöö kɛn thilɛ mi cam kɛ kɛn gee yiër kɛ jɛn gua̱a̱th nan kɛ wulɛ te thi̱n. Derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö dee yɛn buɔy ni kun derɛ kä yian yiër kɛ ɣöö kɛn bikɛ ka̱p kɛ duɔth ti di̱t. A ruac ɛmɛ a wëë kä nɛy diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö jɛn dee wuɔc töny dee kä naŋ rɛy yiër bä kɛ ɣöö jɛn ɛ töny puɔ̱ny ni gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ mim kɛ. Bi go̱o̱r in bɛ bɛy kɛ ɣɔw ci thep tin kɔn ɛ kual a waŋ kɛ ti tekɛ ti la tekɛ mim. Kɛn cikɛ luany kɛ pi̱w ɛlɔ̱ŋ rɛy dhɔaaran ɛ gua̱a̱th ɛmɔ mi luni ɣöö jɛn ɛ tämɛ pa̱ny derɛ gɔaa ɣöö wuɔc töny tin kɔn ɛ la ti la dɔp kɛ ni ŋa̱t kä. Dee kä thiee kɛ gua̱th tin kɔn ɛ dɔ̱ŋ cikɛ dee luany tin kɛ ɣöö jɛn mɔ kɛ ɣöö luany cikɛ bi dɔp rɛy töny. Kä thilɛ gɔaa bi nɛy ti di̱t ba töny ni kɛn ba wuɔc töny ba kɛ ji̱ thi̱n ruac ɛmɛ derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö dee yɛn wuɔc töny derɛ kä la̱th thieekä. Ciɛ gua̱a̱m mi ko̱o̱t kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn cikɛ bi lua̱ny. Ɛ jɔw mɛ a wëë kä yɛn diaal kä go̱o̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n ɛ gɔaa ɣöö ci man waŋ cɛ yiet ɛ cɛ ka̱m raar kä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ wei cɛ mol kɛ pi̱w. Mi luɔ̱ni ɣöö gaat man waŋ diaal tin kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɔ ci Kuoth cɛ ɣöör kä ci man waŋ cɛ kɛy. Ce̱tkɛ mi la cɔal kä jɛ ji̱ kɛ mi ca cɔl man waŋ jɛn la nhial la dɛmɛ. Mi luɔ̱ni ɣöö man waŋ ɛn täämɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kɔ̱k diaal kɔn ca tet jɛn cɛ lo̱k ɣöö ba thuk wath ba tet kɔ̱k ti ŋuan. Kɛ gua̱a̱th ɛmɔ jɛn gua̱a̱th la bulɛ dha̱r kɛ thi̱n mëëdan. Ɛn täämɛ jɛn go̱rɛ jɛ ba kɔ̱k diaal ba kɛ nyɔk kɛ jakä ɣöö bikɛ la car car kä mi cɛ kɛ jakä car car derɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba woc to̱ny man waŋ. Kɛn ba kɛ jakä ɣöö bikɛ te gua̱a̱th mi kööt cuar kɛ jakä ɣöö bikɛ te gua̱a̱th mi tekɛ pi̱w ti ŋuan. Ruac ɛmɛ a wëë kä gaat man waŋ diaal ɛn ɣöö jɛn guɛy rɛydɛ gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɔ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ gɔaa puc ɛn ɣöö jɛn yuɔtdɛ rɔ̱dun. Kɛ ɣöö jɛn bia jɛ go̱r gɔaa ɣöö bia woc to̱ny man waŋ bia kɛ woc gua̱a̱th ɛn tekɛ thi̱n kä jɛn bia kɛ naŋ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ. Ruac kɛl ɛn ɛmɔ kä tin diaal luɔ̱c jɔk kä tɛth lɔc bä ko̱n nɛy ti ŋuan kɛn ca̱ŋ a cop kɛn kä telephone kä cikɛ yua̱t kä ca tin diaal kɔn a dak kɛ lɔcdiɛn. Kɛn cikɛ bä tekɛ li̱eŋ thi̱n kä ci thier tin kɔw bä tin ro̱ŋ ɣöö dee lat bä. Cikɛ tekɛ ŋäc mi gɔaa bä kɛn nɛy ti kɔn a kualɛ cɔl nɛy ti kɔn a te piny a tɛth lɔc mi di̱i̱t wanɛ kɛ wä nhiam kɛ kɛn kä ti ciek a kɛn tɔ̱tɔ̱. Ci loc kɔn cikɛ tɛth kɛ gɔaa ni jɛn ɔ ben a rɛl li̱eŋ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit cɛ luny jɔw rɛy wec dhɔr mi cɔal kɛ cɛ gua̱a̱th ɛ cɛ wä thi̱n rɛy dol ɛmɛ cɛ wä thi̱n dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia cɛ luny jɔw kɛ mal ala ɣöö ɛn tämɛ kɛn nɛy ti kɔn dee ci kän kän breathe kɛ kɔn ni da̱ŋ rɛw tëë kɔn a tekɛ jɛ. Rɛy dɔaar gua̱n an te thi̱n jɛn a tämɛ guɛc jɛ ŋän bikɛ yiëë kɔmɛ dan diɛ wä jɛ wä dee däman thuk gat nyɛ wat dee cin to̱n gua̱n dɔɔn dee rɔ lɔc cual. Ala wä la wan kɛn rɔɔdiɛn wä mi ci ram kɛɛl jiɛn ni wa ram dɔɔdiɛn lɔ puɔth biey. A jɛn tëë nan tekɛ thi̱n tämɛ guɛc jɛ ŋän bikɛ breathe kɛ ji̱ wec diaal tëë kɔn tëë ci tëëkdiɛn cɛ dee bɛy. Salva Kiir Mayardit cɛ luny jɔw kɛ mal jaarɛ wec in tämɛ kä South Sudan cɛ jiɛn kä Ethiopia kä cɛ luɔc rɛy wec kä South Sudan duŋdɛ ɣöö ca nop bany jɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl jɛ African Union kɛnɛ ji̱ IGAD. Ɛn ɣöö jiök kɛ jɛ gɔaa ɣöö tin go̱r nɛy kɛ rɛy wec kä South Sudan a mal kä ruaadɛ kä mal cɛ bä bi tey gua̱a̱th mi thilɛ wur mi cɔal ɛ Doctor Riek Machar. Ca jiök gua̱a̱th ci Doctor Riek Machar ci la̱th thi̱n jɛn deri ɛ lɛp thi̱n deri ɛ luɔc raar gua̱a̱th ɛmɔ jɛn bi wec South Sudan bɛ tekɛ mal ɔ. Kä jɛn ba naŋ gua̱a̱th ɛnan go̱r nɛy ɛmɔ kɔn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ thiek kä dun ciɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kuec cam wabä. Bi nɛy diaal bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ ji̱. Mi luɔ̱ni ɣöö wa cɛ na cɛ kɛ nyɔk mi ka̱a̱ŋ kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bɛ wä ruac thi̱n ciɛ bɛ mi te thi̱n bɛ wä guiy. Kuanɛ jɛ nyɔk mi liip kɔn ɛ mäni mi cɛ rɛ kɛn täämɛ kɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn ca lat ɛ kɛn di ca bi lat ɛn täämɛ ŋot still naath ɛ go̱rɛ diɛn. Kä bɛ gɔaa bä ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ wä ruac kɛ ti la thuɔ̱ɔ̱k tin kɔn ca kulɛ lar jɛ. Duŋdɛ ɣöö käth kɛl ɛmɔ cɛ jɔɔy ɛn ɣöö ca lar jɛ ɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ kuec cam wa ciɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ African Union kɛnɛ IGAD. Tin kɔn ci wä gua̱a̱th ti diaal ɛ tɔ̱ tin jiök kɛ jɛ kɛnɛ gɔaa ɣöö ji̱n wecdu mi go̱o̱ri jɛ bɛ tekɛ mal bi mal te thi̱n kɛ ɣöö ci Doctor Riek Machar ci lony. Kä ci jɛn gua̱a̱th nan ɛ te thi̱n. Ɛn täämɛ ruac ɛmɔ bɛ te te da̱a̱dɛ kä ruaadɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ kɔaarɛ mi wä kɛ wä tekɛ mi lat kɛ wɛn a wɛn ɛ kɛn kä dɔ̱ŋ bɛ wä kään bä kä jɛn mi wɛ wä kään bä la ɣöö. Ŋot ɛ la ɣöö cɛ ruac nan te thi̱n cɛ go̱rɛ bɛ lat ɛ jɛn kɛɛl kä ti diaal in kɔn ca lat ɛn ɛmɔ min dɔ̱ŋ diɛn ɛ lär mi wëë kä ga̱r diaal kɔn te piny wec. Nhiam dhɔaran ɛn ɣöö pan canɛ jɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ South Sudan kä rɔɔdiɛn ti lat dee Salva Kiir Mayardit kɛnɛ dee Doctor Riek Machar cikɛ tekɛ ko̱r mi tɔn mi ca rom ɛ kɛn kamä border mëë tɛr kɛ kɛn ɛ duŋ kä ɣöö go̱rkɛ jɛ dee border dee jɛ gäth thilɛ nɛy dee jal. Ɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ Ugandese kɛnɛ kɛn nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ nɛ Salva Kiir Mayardit ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO kulɛ lar ɣëë ca duɔ̱ɔ̱p mɔ ca bä gäk kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ jäl kɛ nɛy diaal. Thilɛ wec mi dee gäni border South Sudan kamdiɛn kɛnɛ Uganda. Kɛ dee Uganda kɛ ɣöö bɛ na kulɛ na rɛy. Namɔ jɛn ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ IO ca duɔ̱ɔ̱p ca jɛ lɛpɛ kɛn ŋot ɛ kɛ mi tɛɛ thi̱n kä ja̱l diaal in kɔn in jäl. In ɣöö bia rɔ̱dun ti̱i̱t kɛ ja̱n an in jäl kɛ yieen tämɛ duɔ̱ɔ̱p cɛ gɔaa. Duŋdɛ ɣöö yɛn nɛy ti kɔn la caap ti kɔn jɛ dhɔr mi cɔal kɛ Uganda kɛnɛ nɛy ti kɔn la jɛ kä Juba bia ja̱lun bia jɛ ti̱i̱t kamɛ mɔ kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ South Sudan ciɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl nɛ Salva Kiir Mayardit ka rɛy duɔ̱ɔ̱p kɛɛl kɛ Ugandese kiɛn kɔn ca nööŋ ɛ kɛn. Rɛy wec kä South Sudan ce̱tkɛ mëë canɛ jɛ liŋ a ɣöö jɛn ca dee mi 5000 ca jɛ nööŋ a nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ South Sudan. A wan dee mɛ jɛn puɔ̱nydɛ ciɛ nööŋ government la duŋ South Sudan in tekɛ Salva Kiir Mayardit nööŋ a wur mi cɔal kɛ Bol Mel in go̱r jɛ ɣöö jɛn bɛ kumɛ bɛ naŋ kɛ buɔ̱m rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛ ram kɛl nan a ci dee mɔ ciɛ nööŋ tha̱a̱ŋdɛ jaak gua̱a̱th nan te dee ni tekɛ thi̱n la wec dee ni. Min ŋäc kɔn diaal la cieŋ dee ni thi̱n kä jɛn tha̱a̱ŋdɛ cɛ naŋ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl ca lar ɣöö tɛkɛ di bam ni da̱ŋ wäl ciëndɛ. Tin gaŋ ɛn rɔɔdɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel mi luni ɣöö niɛm puɔ̱nydɛ kuɔr wec ni Salva Kiir Mayardit täämɛ thilɛ dee Uganda mi te kɛɛl kɛ jɛ mi gaŋ jɛ. Ram mi nan nööŋ Uganda rɛy wec in täämɛ kä lät kɛ Uganda ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Mel. La ɣöö Bol Mel in ben dee mi 5000 ɛ dan cɛ nööŋ cɛ tha̱a̱ŋdɛ cɛ naŋ kä Juba. Ja kɛɛl kɛ jɛ kä tha̱a̱ŋdɛ ja piny cieŋ gua̱a̱th nan te dee ni tekɛ thi̱n gua̱a̱th ni kualɛ cɔl i̱ Luri. Mi la te dee ni South Sudan tekɛ thi̱n kɛnɛ border. Kamädiɛn kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Uganda. Gua̱th diaal kɔn in go̱o̱rɛ ciɛ tin gaŋ rɔɔdɛ thi̱n ɛ jɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Ca lɛn nyɔk kɛ mi lar kä jɛ bä ji̱ ja̱th ni gi̱ŋ ni ɣöö ca mac la kɛmɛrɛ mi la guiy ɣɔw kä la wä nɛy tin kɔn ɛ kualɛ cɔl i̱ nɛ wurɛ mi cɔal kɛ Riek Machar la wee kɛ guiy gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Ciɛ kɛ dee ni tin kɔn ɛ ku la dee ni dɔaar tin te dɔɔr. kɔr mac la cɔal kɛ drones kɛ thoŋ nɛn ti bo̱o̱r. La ɣöö camera mɛ nan la ca no̱o̱ŋ a kɛn ca no̱o̱ŋ rɛy wec ɛn tämɛ te ruac thokdan a jakä lori. A la ɣöö jɛn ca no̱o̱ŋ kɛ kala mi go̱o̱l mëë dan ɛ no̱o̱ŋ a jɛ kä Uganda kɛn kala dee ɛ go̱o̱l ɛn tämɛ go̱o̱r kä jɛ ɣöö jɛn ba nyɔk kä mi biɛl kɛ jɛ kɛ kala mi tɔ̱c kɛ ɣöö bɛ kulɛ jal rɛy wec. Ciɛ bɛ kulɛ wä gua̱thni diaal kɔn te thi̱n ka̱n ni use ɛ kɛn. Ruac ɛmɛ a wee kä ga̱rä diaal kɔn te kɛl kɛ wur mi cɔal kɛ Mabiɛ Gär. Gua̱n ɛn te yɛn thi̱n yɛn nɛy tin kɔn kualɛ cɔl ji̱ a i̱ ɣöö bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ca camera diɛn ɛnan ëë dan ɛ na̱k kɛn naath ɔ kɛn ca nööŋ duŋdɛ ɣöö kän kɛ näk ka̱c raar kɛ jɛ wä kɛ bo̱k. Jɛn puɔ̱ny ɛn tämɛ ja thi̱n ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ. Ca lat ɛ kɛn la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn go̱rkɛ jɛ gɔaa ɣöö bikɛ jiɛn kä kɛn pa̱nykiɛn ba na ba kä wä thur gua̱n an tekɛ thi̱n ɛn dhɛn dee kɛ kulɛ bo̱k. Ruac ɛmɔ jɛn an ca lat ɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ ja̱a̱th ni gi̱ŋni kä jɛn te thi̱n tämɛ kä kɛ käth kɛl mi wëë kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ duaar ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n gua̱n diaal kɔn jäl yɛn thi̱n ɛn ɣöö jɛn puɔ̱ny nɛmɛ wacɛ wä bi̱i̱lɛ kɛn ɛ ka lat dee kɛ ɣöö jɛn ca lat ɛ ca nöŋ ɛ mi gold. Jɛn go̱rkɛ jɛ ba jakä mi green kɛ ɣöö jɛn ba kulɛ ca̱a̱t kɛ juaac kɛ ɣöö mi wee wä ja̱l ca bil ɛ ŋal ŋa̱c ɛ ɣöö ja jäl ni kɛ nä. Mi luni ɣöö jɛn nan lɛl kɛ kɛn täämɛ ŋot ɛ still ka̱n ni bil. According ruac nan ca lat nɛy ti kɔn ɛ nöŋ kɛ jɛ duŋdɛ ɣöö jɛn dee bil any time. Dee kɛ kulɛ ka̱c raar kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn dee kɛ kulɛ wä thuɔ̱r kɛ jɛ and then dee rieydiɛn kulɛ ben moc kɛ direction nan ci nɛy tin kɔn. Ya ciɛ gua̱n nan ca na ca kɔ jɛ thi̱n jɛn puɔ̱ny ni dee kulɛ ba ka̱m nɛy ti kɔn la wa na wa kä bo̱o̱k kɛn. Jɛn käth ci duɔth jɔw kä kɛ mi ciek kɛ ɣöö na ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ jɛn nan te thi̱n. Wur mi cɔal kɛ i̱ Makuac Tut kɛnɛ nɛɛkɛ. Yɛn nɛy diaal tin kɔn ruac gua̱a̱th ɛmɔ ce̱tkɛ min cia jɛ liŋ kä wur mi cɔal kɛ i̱ Par Kuol. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lar jɛ ɣöö nɛy tin kɔn ci kac raar rɛy Nuääri kɛn kɛ yɔ̱ŋ kɛn ci kɛ yɔ̱ŋ kɛn nɛy diaal kɔn kɛn nɛy ti tɛ̈r kɛn ɣöö jɛn ca gatkiɛn ca kɛ tɛ̈r kɛ päthdan dhieec. Mi luni ɣöö wur mi cɔal kɛ Par Kuol rial ani kuɔ̱ndɛ kä yɛn nɛy diaal kɔn nɛɛnɛ ti ci kac nhial kä social media. Kä ruac yɛn kɛ kui̱ kä ɣöö gak yɛn kɛ mi ca lat ɛ Par Kuol ɛŋu dee yɛn Par Kuol pen ruac kä Par Kuol jɛn pay ɛ rɔɔdɛ ɣɔn ɛ rɔɔdɛ ɣöö jɛn rɛy thuni kä ti kɔn in te thi̱n. Jɛn derɛ jɔɔy kɛ ɣöö jɛn la buɔ̱ny kɛ jɛ rɛy thuni. Mi luni ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ ɣöö derɛ wi̱cɛ derɛ yuɔth nhial derɛ jɔɔy rɛy thuni kɔn in te thi̱n. Cuarɛ Par Kuol pen ɣöö jɛn bi thuni kɛ jɔɔy. Kɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ derɛ lath kä cuth Nuääri ciɛ derɛ gua̱a̱m mi ciɛ wur mi cɔal ɛ Riɛk Macar derɛ ro̱ŋ thi̱n. Jɛn nɛ jɛn nan te thi̱n mi ci yɛn nɛy diaal kɔn ci käc raar kä social media kä gak kɛ duun Par Kuol cuarɛ Par Kuol pen ɣöö jɛn bɛ ruac kɛ nɛɛkɛ. Tin kɔn ruacɛ kɛ kɛ ruac kɛ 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 ɣöö jɛn go̱r ni ɣöö jɛn ba gua̱dɛ ba pay a gua̱dɛ lipɛ. Kɛ ɣöö guiyɛ rɔɔdɛ ɣöö jɛn ba ka̱m kɔm. Ɛn tämɛ la ɣöö jɛn ɛn gat Kuol kɛ thuni kɛ te bar bar kɔn la buɔ̱nyɛ rɛydiɛn. Ɛ ya la ruac kɛ ɣöö bi wi̱cɛ la jɔcɛ kɛ ɣöö la tha̱a̱n la buɔ̱nyɛ jɛ thuni. Yɛn nɛy diaal kɔn gak cia dee gak kɛ Par Kuol nɛy tin kɔn ɛn tɛ̈r kä gatkiɛn kä go̱r kɛ jɛ ɣöö ba jɛ ŋa̱c kɛn ɣöö ca kä dap ɛ kɛn. Mi luni ɣöö ram mi ci raan dap jɛn ca jɛ la lua̱ŋ kɛ kɛ mi ba thokdɛ ba jɛ kum. Ɛ nɛy diaal kɔn in jäl tin go̱r kɛ gatkiɛn ɛ gatkiɛn ɛ kɛ go̱r kɛ kɛn nɛy ti kɔn in cam kɛ riɛm gan manikiɛn ɛ kɛ cam kɛ kɛn. Cuarɛ ji̱ mi̱eth pen mi̱eth kä cuarɛ nɛy tin kɔn tin go̱r kɛ gatkiɛn. Cuarɛ kɛ jak kɛ ɣöö kɛn bikɛ nyuɔ̱ɔ̱n kä tin diaal kɔn latkɛ. Ruac ɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar yɛn nɛy tin kɔn ruac gua̱a̱th mɔ ɣöö cuarɛ rɔ in ɛ ji̱ nun cuarɛ jɛ luth kɛ ɣöö bia gaak kɛ ɣöö jɛn go̱r yɛn ɣöö bia gaak kɛ ɣöö ci wur mi cɔal kɛ Par Kuol. I̱ cɛ bä raar kɛ ruacdɛ mi latdɛ kä ruac kɛ nɛy diaal kɔn ruac duŋdɛ ɣöö jɛn ja̱l ci duth thi̱n. Thilɛ ram mi ba warɛ ba wä wä cio̱k kädɛ nɛy diaal ca ram wec kä Gambuni kɛ ɣöö kɛn ca bi te mɛ ciöm. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ram mi go̱o̱r jɛ ɣöö jɛn go̱o̱rɛ jɛ bi naath bikɛ lo̱c nyuɔ̱ɔ̱r ɣöö bi nuɔ̱ɔ̱r lo̱c nyuɔ̱ɔ̱r bi ɛ lar kɛn nɛy ti kɔn te kä Juba. Ɛn ɣöö mi wa jɛ wä lar ɛ kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba gaat nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ca cuɔt piny kɛ päthdan dhieec ba gua̱diɛn ba lar kɛ. Jɛn bɛ tuɔɔn ɣöö gaat Jinub Sudan diaal in kɔn te kä CGN ni gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Mi wa jɛ wä lar ɛ kɛn, okay, bi nɛy diaal kɔn car jiac cuɔ̱ŋ gua̱n diaal tekɛ thi̱n kɛn bikɛ lo̱c nyuɔ̱ɔ̱r. Ci na bɛ lo̱c nyuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ruac naath kɛ nɛy tin kɔn go̱r kɛ nyin kɛn kɛn. Jɛn an dee go̱r dee lar yɛ ti ciek kɛ ti̱ti̱. Luaŋ kä bia cia kɛ nɛ kɔn kä ŋuɔ̱t ɛ kɛ mi ta̱yɛ jɛn ɛ gaan man waŋ. Ɛ kɛn diaal ɛ kɛ wee ɣöö wuɔc töny man waŋ ɛ kɛ ca jakä ba kɛ luɔ̱ny pi̱w. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ɣöö ci thep cikɛ thia̱a̱ŋ kɛ pi̱w. Kɛnɛ luɔ̱ɔ̱r tin kɔn in dee wuɔc dee mi̱em töny dee kɛ ɣöö ji̱ thi̱n. Man waŋ bɛ töny dee bɛ ma wi̱i̱ yiëërɛ mi nan in te thi̱n kä burɛ biey. Mun ni ɣöö yɛn gaan man waŋ diaal tin kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ. Cuarɛ man dɔ̱ŋ jakä wä jɛn puɔ̱nydɛ bɛ go̱r wä jɛn puɔ̱nydɛ bi yietdɛ mi nan in cɛ jakä wä jɛn cɛ gaat kɛ cɛ kä kuɔm piny kɛ jɛ cuarɛ jɛ go̱r wä jɛn in derɛ luany. A ci luany kɛn wuɔc töny kɛ. Nɛmɛ jɛn an dee go̱r dee lar kɔn kɔn i̱ di na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lɛ bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar pi̱th kä yɛn diaal Kuoth malä yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ ban lɛ jiɛ ŋuɔ̱t Nuer.TV tɛkɛ lɔ kɔn min cɛ dee pa̱r wee ɛ fundraising ɛ ci nɛ dee lar. Ɛn go̱r dee kɔn lat kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl organization an gɔaa Thɔn Mɛt organization. Dee kɔn tekɛ fundraising mi den tuɔŋ walɛ ci nɛ postpone la wä jɛn ba tuɔk ɛ Friday kɛ thiaŋ ɛ wä kä Saturday mani Sunday kɛ wä bi nɛy diaal kul te thi̱n kä go̱o̱nɛ ni yio̱w kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ Nuɛr kɛ bi Thɔn Mɛt organization. Bɛ kul kɔn kualɛ wä buri gaat Jinub Sudan ɛ cä la̱r yɛ pan. Jɛn bɛ kɛ wä kɔ la wä jɛn ba gaat Jinub Sudan ɛ te kä burɛ bi ba kɛ wä luäk kɛ kɛn thuaar kɛ kɛ pi̱w kä cam kɛ kɛ rɛc. Ruac ɛmɛ jɛn an go̱r nɛ yɛn ɛmɔ la wä mi ti kɛ $10 ti kɛ $5 bakɔ jɛ tuɔk kɛ ɣɔn Friday tuɔk kɛ mi biɛ la ɣɔn biɛ la thi̱n. Kɛ wä kɛ ɣɔn Friday bi nɛy bɛ raar kɛ Thɔn Mɛt organization. information kɛ ɣöö bakɛ yio̱o̱kun tekɛ yɛ bakɛ ben go̱r kɛ ɣöö go̱r nɛ yɛ ɣöö ba gaat ti kɔn ti dhɔr mi cɔal kä Greater Pangak ti ri yiëër. Ɛ wëë rɛy dho̱ri kɔn diaal kɔn bakɛ nöŋ wal malaria kä gua̱thni diaal kɔn ti tim tëë lät thi̱n gua̱thni diaal kɔn ti nɛ kɔn tekɛ thi̱n. Mi run wä mi ŋäc jɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r kä dɔŋ lɔcdu ji̱ Nuɔ̱ɔ̱r ci gua̱a̱th cop kɛ kui̱ la̱t kɛ ji̱n ci bia Nuɔ̱ɔ̱r baaŋ. Ala ɣöö ji̱n bi mi tekɛ ji̱ bia yuɔr nɛy kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kä ɣɔn Friday. Mɔ tekɛ ji̱ mɔ ɛ jɛn ɛ go̱r nɛ yɛ ŋäc nɛ yɛ gɔaa ɛn ɣöö tin diaal kɔn la̱t kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ca kɔn gärä kɛn duŋdɛ ɣöö canɛ jɛ bi päl. Community dan go̱o̱rä ni kɔn kä kɛn kɔn ji̱ kɛ kɔn ɛ banɛ jɛ la̱t rial rɔɔdu kä kɛ yio̱k rɔ tɔ tekɛ ji̱ tɔ mi ti kɛ $5 ti kɛ $10. Thɔn Met organization bɛ bä raar kɔn Friday kɛ thiaŋ amäni ɣɔn Saturday, Sunday. Mi luni ɣöö bakɛ yɛ bä go̱o̱r yio̱w bä nɛ bä go̱o̱r yio̱w ci dee ben nɛ kɛ ruac ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ nööŋ raar. Ɛ Kuoth mal ɛ ku tekɛ yɛ kä bä rɔɔdɛ ku ga̱a̱r raar nɛɛrɛ yɛn diaal na kä gua̱a̱ri gaan maar diaal kɔn nɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ nyiee maar diaal. A wä ni kä nɛy ti kɔn ɛ la cɔw kä cɛ ca̱ŋ kä diaal cɛ yɛn diaal ner kɛ mal ɛ pi̱th kä yɛn diaal Kuoth mal yɛn diaal puɔth kä yɛn diaal gaŋ banɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti gööl te wee kɛ ben tɔ.